Salludu a totus, seu sempri Antonella e seu oi puru cun osatrus po si chistionai de bestiris, bestireddus, trastus e trastixeddus. Quindi, chi 'olleis essiri rafinadas e a sa moda, cumenti su titulu de custu programma, sighei su chi si naru eu e ascurtaiddu po beni. Tandus, cumenti ogna 'orta, deu ci tengiu custa bella cadiredda prena de arroba de s'amostai. De innui cumentzu oi? Incumentzu de u bellu 'estireddu chi ci tengiu innoi. Cumentzu de custu bellu 'estireddu chi est a tipu scamiciau, immoi portat innoi una giachitedda ma prima si 'ollu amostai beni beni su 'estiri. Castiai cumenti est fatu, est fatu m'acostiu aici bieis u pagheddeddu eccu cument'est s'arroba, bieis cumenti abarrat totu sa S'arroba est sintetica, elasticizada, però castiai cumenti est fata, est niedda ma portat totu cosas aici, boh, s'arroba parit totu, no sciu, traballada. Cumenti est fatu? In palas portat una bella chiusura a lampo, E innoi ananti est totu beni sagomau, bieis sa parti de pitzus est totu beni sagomada, chentze maigas e poi de su sintzu, sa 'unnedda de su 'estiri praticamenti a partiri de su sintzu castiai, est svasadedda e abarrat u' pagheddeddu crutzu, castiai, prus o mancu a mei m'iat arribbai a su 'enugu, però deu seu bascitedda quindi Cumenti totu est arrefiniu. Innoi a giru a giru portat atra roba sempri niedda, però est atra roba divressa. M'acostu immoi puru aici mancai ddu podeis biri unu pagheddeddu mellus, castiai. Innoi in pitzus ne is coddus e a giru a giru portat, eccu, castiai in su girocollo portat atra roba. Abarrat, 'ollu nai, est, cumenti s'apu nau, sinteticu i elasticizau, quindi est comodu, però s'arroba est bona, est una bella arroba chi, castiai, si cumprendit puru cumenti arruit, no est de cussa maglina finastedda chi abarrat totu bolliri bolliri e chi mancai apitzus no istat beni, Custu bieis cumenti abarrat s'arroba u pagheddu grussangedda, infati si biri ca sa 'unnedda e totu abarrat insoma tenit giai una bella forma, parit giai de cussas cosas u pagheddeddu anni sessanta eus a nai eh, poita cussus camiciadeddus aici u pagheddeddu s'usant in cuss'epoca. Cumenti si ddu podeis cuncordai, apuntu deu innoi nci tengiu una giachinedda niedda chi s'apu pigau, immoi si dd'ammostu, chi est crutzangedda, custu puru est giai giai u coprispalla, eus a nai, est u coprispalla però no est fatu de de maglia, est fatu de arroba, custa puru elasticizada, castiai, grussangedda, foderada, quindi est insoma, eus a nai, u ammesturu tra u coprispalla e u bollerinu Est crutzu, poita bieis cumenti abarrat crutzu, portat is spallinas, quindi u pagheddeddu ammanniat is coddus e poi innoi, eccu castiai, portat unu bellu spacchetteddu a custa parti in su in su cungitu e i est a mesa manica, cumenti si podit biri, no no arribat fintzas a a su cutzu ma arribat a metadi de su de su bratzu praticamenti. E bie cumenti est fatu, portat custa specie 'e colletteddu chi abarrat u pagheddeddu alla coreana, si narat diaici, castiai cumenti abarrat, ddu bieis, 'osatrus puru, ca innoi abarrat cirdinu, no? Pesau. Custa, tandus, est una giachetedda crutza, dd'eus a nai, o coprispalla, insoma, unu ammesturu pagheddeddu tra is duas cosas, e poita abarrat u' pagheddeddu prus grussangedda de su coprispalla solitu cussu fatu de de lana, aici a tipu maglioncinu crutzu praticamenti, custa est una specia de giachetedda chi cun custu 'estiri po nai podit andai benissimu chi 'osatrus si 'olleis ponni, eccu, Si ddu 'olleis pònniri diaici istat. a sa perfetzioni, castiai ddu bieis cumenti abarrat crutzu e cumenti est tallau, castiai cumenti est tallau ca propriu innoi portat sa sgaiadura e e quindi abarrat propriu comodu e no portat nimancu butoni. Ma custu 'estiri po nai, torraus a cuddu contu cumenti atru ddu podeus abbinai, innoi deu nci tengiu una camisa poita est a tipu scamiciau, quindi chi 'osatrus asuta si 'olleis ponniri calincuna cosa, poita no si praxit a si ddu ponniri diaici o mancai depeis, insoma, si ddu 'olleis ponni po 'essiri po andai a iscola, poita custu est unu 'estireddu po nai, torru a nai chi Sempri, a segunda de cumenti 'osatrus dd'abbinais, de ite ddi poneis, si poneis asuta de is crapitas e de is mìgias, custu puru est unu trastu, eus a nai, chi si podeis giogai in meda modus. Deu immoi si ddu fatzu biri cun d'una camisedda, una camisedda bianca, e chi chi mancai po nai 'osatrus si dda podeis ponniri asuta, Deu no in custu 'estiri nci biu meda su biancu, no ddu sciu, poita mi parit unu pagheddeddu aici, m'arregodat unu pagheddeddu gli anni sessanta e quindi mi parit ca gioghendi cun su biancu iat a stai beni. Po si fai unu esempiu, chi 'osatrus no asuta ci poneis una camisa bianca, castiai cun sa maiga chi ndi essit a foras, e una pariga de mìgias biancas de cussas grussiteddas e eis fatu giai u' bellu u' bellu abbinamentu, poi ci podeis ponni u' stivalli, deu ddu biu meda cun d'u' stivalli e seis a postu e sa giacca poi si dda podeis ponniri in pitzus. Invecis chi su biancu no si praxit e 'oleis abarrai sempri cun su nieddu si podeis ponni Una dolce vita niedda asuta ca tantis no sussedit nudda. O de chi no, chi 'oleis giogai cun is coloris, cumenti meda 'ortas s'apu fatu biri, po esempiu, innoi ci podeis ponni una magliettedda de asuta, mancai arrubia, cumenti est capitau ca si nd'apu amostau meda, una magliettedda arrubia cun is mìgias abbinadas, po nai, o deghinò blu, innoi podeis giogai cumenti cumenti 'oleis, o deghinò birdi e aici totu si poneis is mìgias birdis, castiai, deu ndi portu una pariga 'e mìgias birdis, castiai, po nai, cumenti iat andai benissimu cun sa mìgia birdi e cun is crapitas nieddas. Quindi custu est u' 'estireddu chi si podeis veramenti veramenti sfrutai po beni. Si ddu torru a fai biri, poita castiai, una cosa chi deu consillu pagheddeddu a totus est de tenniri u' 'estiri tipu custu in s'armariu, in su guardarroba cosa 'e 'osatrus, poita ca si dd'eis a gosai e dd'eis a sfrutai medissimu, propriu po custu fatu, poita ca ddu podeis pònniri, siat chi si 'ollais bestiri elegantis opuru pagheddeddu prus sportiveddas, si bastat a cambiai is mìgias o sa maglietta de asuta e seis a postu e trancuillas. Un'antra cosa però chi si 'ollu ammostai, oi abarraus totu pagheddeddu in su dark, eus a nai, est custa bella giachixedda chi poi si 'ollu fai biri iat a mancai stai beni fintzas cun custu 'estiri eh, poita no. Si dda 'ollu fai biri però custa giachixedda poita ca scusai poita ca custa puru est meda Meda bellixedda, deu dd'apu sceberada aposta poita ca m'est praxia meda po cumenti est tallada, castiai cumenti est tallada beni e cumenti, eccu, abarrat beni, bieis. Est una giachixedda unu pagheddeddu diversa de is solitas e custa 'osatrus si dda podeis ponni, unu trastu tipu cussu, si ddu podeis ponni e cumenti giachina, no, in pitzus, ma fintzas e propriu cumenti a tipu maglioni e casachina, praticamenti cun portendidda sempri sempri abutonada. Castiai custa cumenti est bellixedda. Tandus innoi portat dus butonis in pitzus, bieis, portat custa specie de de gallonis, eus a nai, bieis innoi. Portat custas duas cosas cun is butonis chi funt is proprius butonis chi portat innoi ananti. Custa puru cumenti est fata assimbillat u' pagheddeddu a su collettu de s'atra, poita est fatu u' pagheddeddu aici alla coreana, eus a nai, castiai cumenti abarrat aici pesau a susu e poi innoi serrat diaici o dighinò 'osatrus ddu podeis portai, ecco, si ddu fatzu biri, ecco, ddu podeis portai trancuillamenti diaici, i est u' colleteddu maschili chi abarrat piticu. Tandus innoi s'ia bolli fai biri cumenti est tallada, poita bieis custu arrogu innoi ci portat una bella pensa, totu fata beni, e innoi però portat custa specie de aciunta, de aciunta, chi praticamenti ddu ddu dda guarnit, eus a nai, dda guarnit meda beni, poita portat custa aciunta, ma custu aici dda podeis biri u' pagheddeddu mellus, eccu, castiai, Custa aciunta chi dda fait u' paghiteddu svasada, infati bieis ca innoi ci funt pensas in palas, eccu, e abarrat strinta in su sintzu e poi s'allargat u' pagheddeddu. E poi bieis cumenti innoi ananti est tallada diaici, no est no no portat no est a punta, no serrat a punta, ma abarrat tunda. Custa puru est una giachitedda meda bellixedda chi deu si 'ollu fai biri cun d'una nennedda chi s'ia fatu biri giai un'antra 'orta poita segundu mei podit andai meda meda beni e chi est innoi asuta po nai cun d'una minigonna eccu castiai cun d'una minigonnedda custa castiai cumenti Cumenti istat beni. Eccu, ddu poneus u' pagheddeddu prus in basciu, castiai cumenti istat beni. Aici etotu, custa giachina cun d'una pariga de blue jeans est perfetta, o dighinò cun cussa pariga mancai de cratzonis si usant meda is jeans fintzas nieddus o cussus elasticizaus chi abarrant u' pagheddeddu prus aderentis, e su fatu ca abarrat u' pagheddeddu longhitedda, Castiai, abarrat u' pagheddeddu longhitedda e abarrat poi svasada u' pagheddeddu e custa andat benissimu cun is gunneddas strintas e fintzas cun is cratzoneddus u' pagheddeddu aderenti, deu dd'agatu chi abarrat veramenti meda eleganti. Est finatzedda, no est no est foderada, po cussu si narat ca podiat essi portada fintzas asuta aici cumenti giachinedda tipu un'ammesturu tra giaca e maglioni, po nai, no est foderada i est beni beni elasticizada, quindi abarrat meda comoda. Fintzas cun custu 'estireddu, eh, fintzas cun custu 'estireddu chi s'apu ammostau prima, podit andai beni, castiau u' pagheddu, dd'apicaus, ddu provaus, eccu, castiau u' pagheddeddu, fintzas cun custu 'estiri iat andai beni aici totu. Tandus, un'atra cosa chi si 'ollu ammostai est invecis su 'estiri abbinau cun su coprispalla, poita ca no, nosu innoi ci teneus fintzas po nai u' coprispalla finatzeddu de maglina, eccu, e si 'ollu fai biri cumenti su 'estiri, eccu, iat a podi andai beni fintzas cun custu. Castiau u' pagheddeddu, innoi, oi sa roba est giai u' pagheddeddu totu totu niedda, eccu, castiai, castiai aici puru cumenti cumenti essit bellixeddu, eccu. Pagat puru e innoi bieis s'iat a scerai u' pagheddeddu cumenti totu no est fatu su su 'estiri. Ita atru si potzu nai? Cun mìgia puru innoi podit cambiai e cun is crapitas. Po nai una cosa chi megat de si portai medissimu in custus annus funt is stivalis, immoi mancai in calincuna puntada chi 'enit si nd'apu a circai cancu pagheddu po si po si nd'amostai. Però po nai deu ddus agatu comodus meda e poi megu de biri ca comunque si portant medissimu. E. Cun d'una cosa de aici una pariga de stivallis funt comodus meda, poita ca chi su 'estiri est unu pagheddeddu crutzu, ma specialmenti cun sa 'unnedda crutza, chi su 'estiri est unu pagheddeddu crutzu, torru a nai, su stivalli si pompiat su pei e sa camba callenti, quindi no depeis timmi, e poi cun is mìgias grussas chi megant de si de si portai, Deu naru ca comunque podeis abarrai còmodas. Ma immoi si 'ollu ammostai mancai una migixedda colorada po biri cumenti podit ponni pagu pagu de allegria. Cumenti si fui nendi immoi s'ammostu custas migixeddas u' pagheddeddu coloradas, ecco qua, po nai. Po fai u' esempiu, custas funt una pariga 'e mìgias, castiai, funt fatas totu a a pallinus, eus a nai, e funt rosa, funt colori arrosa, est cussu chi si zerriat rosa antico, poita no est cussu rosa confetto, ecco, u' pagheddeddu chi podit donai fastidiu e insoma chi abarrat u' pagheddeddu po pipia e chi mancai no insoma deu no consillu ecco cussu tipu de colori ddu consillu sceti a a is pipias o mancai ecco a is mamas chi funt abetendi cancu pipiu. Po is atras po totus is atras ecco nc'est chi ormai funt mannas no funt prus pipias custu tipu de rosa chi su rosa su colori arrosa si praxit custu iat a podi andai beni e poita abarrat unu pagheddeddu sfumau, eccu. E poi innoi ci portat cussus puntineddus biancus. E tandus a nosu custu si podit srebiri, po esempiu, poita ca si permitit de ponniri castiai u' pagheddeddu de colori, immaginaisiddu unu chi portat, eccu, u' pagheddeddu de colori chi seis totu 'estida de nieddu o de biancu, po nai, e custu si permitit de abbinai cun dus coloris. Ecco, poita no, chi seis totu 'estida de nieddu e mancai si 'olleis ponni e teneis una una magliettedda de asuta o fintzas su coprispalla chi eis postu biancu, cun custu torrais a pigai su biancu de su coprispalla e seis a postu praticamenti. E quindi Cumenti si torru a nai, deu ogna tanti s'apu a ammostai una pariga, ogna una o duas parigas de mìgias e tandu cun cussas podeis u' pagheddeddu sistemai de prus is cosas. Un'antra cosa chi si podeis ponniri in pitzus candu teneis abisongiu de u' pagheddeddu de colori o po fai abbiamentu cun is mìgias, cun is crapitas o mancai cun s'oraria, s'apu fatu biri atra borta puru u' pagheddeddu de de oraria, de chincaglieria chi si podeit cuncordai po 'onai u' pagheddeddu de luxi a su 'estiri e de coloris, funt cussus tipu de maglioneddus aici, chi portant cussas cosas longas longas eus a nai e funt fatus a tipu giachinedda, no? Abarrant custa po nai est birdi i est a tipu giachina e 'osatrus, meda de 'osatrus siguramenti dda tenint, bieis cumenti abarrat totu sagomada, custas abarrant sagomadas e poi portant po ogna, eccu, ogna càbudu de sa giachina, eus a nai, portant, eccu, custa custus arrogus aici longus, 'osatrus ddu poneis innoi de solitu nc'at una specie de de ogheddu innui ddu fait passai, ddu feis passai e e si dda stringeis po cantu si srebit. E custu est un'atru modu, un'atra cosa chi impari cun su coprispalla deu ia consillai a totus de tenni, eccu castiau u' pagheddeddu, seu circhendi de s'ammostai, eccu cumenti abarrat, ndi essit de custa parti e poi 'osatrus si ddu, eccu, ddu serrais in su sintzu e ddi feis u' frocu ananti opuru ddu feis girai tres o cuatru bortas, cumenti prus si praxit o si feis u' frocu in palas, eccu, però abarrat diaici. Po nai, castiau u' pagheddeddu, cust'atra est un'antra possibilidadi chi si permitit de abarrai cumenti eus decìdiu de si 'estiri, però de ponniri u' pagheddeddu de colori in pitzus, de dd'abbinai mancai. cun calincuna cositedda, podit essi apuntu mancai sceti u' ciondolu birdi chi si seis postas, o u' aneddu, o su colori de is micias o de is crapitas, e podeis ponni u' paghiteddu de colori in pitzus, mancai de callenti puru, poita u' maglioneddu aici grussu si podit agiudai a abarrai prus callento callentis in s'ierru. E tandus po oi puru deu apu acabau, si saludu a totus, si torru gràtzias de m'ai ascurtau e si naru de mi sighiri in sa puntada chi 'enit. A si biri a totus!